He karakia e te whānau. Whakapākehātia, whakamāramatia, he aha ō whakaaro ki tēnei o ngā karakia? Kia tau ngā manaakitanga ā te mea ngaro ki runga ki tēnā, ki tēnā o mātou. Kia hua te mākihikihi, kia toi te kupu, Kia toi te mana, kia toi te whenua, kia toi te reo. Kia toi te hauora o tēnā, o tēnā o tātou. Kia tūturu, kia whakamaua, kia tīnā, tīnā. Haumi e, hui e, tāiki e.